else. You've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone else. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nita Silviana, NIM P18009 dari kelas P18D. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk melonggarkan pernafasan pada pasien. Selamat menyaksikan. Permisi, selamat pagi Pak. Pagi. Perkenalkan Pak, saya perawat Nita Silviana yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran pernafasan di tubuh Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik Pak, sebelum saya melakukan tindakan, saya cek identitas terlebih dahulu ya. Kalau boleh tahu, nama Bapak siapa? Asmono. Umur Pak? 45. Baik, sama ya Pak. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan mempersiapkan alat-alat dan mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Permisi. Dan bahan yang digunakan untuk melakukan tindakan fisioterapi dada ada tisu, ada pos puntung, ada bengkok, ada gelas yang berisi air hangat, ada bak instrumen yang berisi handscone, dan yang terakhir ada perlak dan pengalas. Baik Bu, saya mulai tindakannya sekarang ya. Ya. Bu bisa duduk? Bisa. Saya bantu Bu. Saya cek terlebih dahulu ya Bu. Permisi. Permisi ya Bu. Bu, silahkan minum terlebih dahulu. Baik Bu, saya mulai tindakannya ya. Ya. Tangannya bisa disilangkan Bu. Bisa. Baik, Ibu ikuti instruksi saya ya. Ya. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Baik Ibu, untuk tindakan selanjutnya ya. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Tarik nafas Ibu. Tahan. Buang. Baik Ibu, ini bisa dipegang ya. Nanti saya akan menginstruksikan untuk membuang dahak di sini ya Bu. Ya. Jadi Ibu nanti tarik nafas dan dahaknya dibuang di sini ya. Ya. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas, tahan, batukan. Tarik nafas, tahan, batukan. Tarik nafas, tahan, batukan Ibu. Baik Bu. Silahkan Ibu minum terlebih dahulu. Sudah. Saya rapikan terlebih dahulu ya Bu. Ini sih. Ibu bisa tidur kembali. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaannya? Sudah enakan Sus. Pernafasannya bagaimana Ibu? Sudah lega.
Baik Bu, di sini saya sudah melakukan tindakannya. Jika ada kendala atau apa, Ibu bisa menghubungi saya di ruang perawat ya. Ya. Apakah ada yang ditanyakan Ibu? Tidak. Baik Bu, nanti 2 jam lagi saya akan balik ke sini akan memeriksa Ibu kembali. Ya. Permisi ya Bu, terima kasih. Terima kasih sudah menyaksikan video saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.